Vere dignum et iustum est tecum et salutari nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte Pater, omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum. Ipse enim verus homo lazarum flevit amicum, et Deus aeternus e tumulo suscitavit. Qui humani generis miseratus ad novam vitam sacris mysteriis nos adducit. Per quaem maiestatem tuam adorant exercitus angelorum, ante conspectum tuum in aeternitate laetantium. Cum quibus et nostras voces, ut adminti iubeas, deprecamur socia exultatione dicentes: